Mangaw-awag ken ka oras alas 3 di parbangon mangegmo samit sa miwen ni aya may sa papel na sirayan tasibay mo ako na ay ayaten ka may saan ang ted ken ka ket puso nga drubab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kanta ka mang sagi di ta puso siya tagrayo ken ka ngamin awan kapag paadam nga dat kaunga awan makabulod nagdakad tuy puso sikalaeng biag ko ngamin awan kapag paadam nga dat kaunga awan makabulod nagdakad tuy puso sikalaeng biag ko di may saan ang ted ken ka ket puso nga grubab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kanta ka mang sagi tita puso siya tagrayo ken ka ngamin awan kapad padam nga dat kaunga awan makabulod nagdakad tuy puso sikalaeng biag ko ngamin awan kapad padam nga dat kaunga awan makabulod nagdakad tuy puso sikalaeng biag ko sikalaeng biag ko sikalaeng biag ko